No let anybody deceive you. This era, nothing like I'm peckish. You dey peckish, who you be? You know how much be peckish? Bread, ordinary bread now, 2K. Bread, 2K. No wonder even Jesus put am for prayer, "Give us this day our daily bread." Baba know say e go rugged. Where the next table? Mo take this table because una dey my back, I'll quick forget. Choose your song. Fine girl, choose your song, come on. It's buffet, eh? Ayra Starr, which song? Comma. Ayra Starr, Efizo Ayra Starr, Comma. She say everything na connection. No be lie o. You know say the way Nigeria dey now, to collect rice for wedding, you must know person o. You just come wedding, dem no know you, wan chop rice. Who you be? You know how much be rice? And you know say Nigeria, any wedding wey you go wey dem no give you food, that party no sweet o. Once they ask you how that wedding, say that one na wedding. If e last, man die. Couple wey no fit manage how to share food, how dem wan take last for marriage? They can't coordinate people. You don't know marriage is endurance. Who dey talk so no get girlfriend o? Na because dem no give am rice o. You go dey hear, oh boy, boys dey take risk o. Baba, you know say poverty dey give mind odogwu. I get one of my guy. He dey invite babes for Netflix and chill, but he no get TV. Just say, "Bless Netflix and chill." Na lie o. Baba wan knack. You go say, "It's on my phone, it's on my phone." See, you know say once na your phone, you go near am. Hey, boys dey invent, eh? Abeg, better people, wetin be una song? Osadebe no dey o. You can choose any other one. Konto, African, China. Oh yeah, if you are worshiping with us, this is Comedy Buffet. In case you don't know me, my name is Acapella, aka the Golden Boy, aka the Dollar Remix. If you don't know me, I don't know you too. One one. Na today me and you go know each other. You understand me? Only one go the King Pella, normal now. Baba, I be big man o, na the money remain. Chike Egwu, oya, Efizu, Chike Egwu. Before I reach your table, abeg, make una choose una song o. Guys, dem know say I wan ask dem o, dem come form surprise. We? So wait, Odogwu, hold on, Efizu. Na wa, this life, go joint. You know say I dey perform MOPC now. Hey, okay. Okay, so me now go dey perform for MOP now. Oh yeah, na MOP get one man. Eh? Efizu, you no see say MOPC now? You quiet. Hey! Eh? You know say this life, eh? Who pave way for you matter o. Na why Burna Boy say no be Idris? He know say if na Idris, he no go go far. Baba, you go look who pave way, na him dey determine where you dey go. Una know say na Buhari pave way for Tinubu. By yourself, you don say we no dey go anywhere, abi? Okay now. No, na I dey perform MOP. But I know say MOP now. Make me dey perform MOP o. But when last year Amadioha kill person? Before, once you say thunder fire you, 2 days later, the person go die. Now, oh boy, let me advise you. If you dey here now, any small money you get for your pocket, take am from me o. Confirm information from Aso Rock. Any money wey you don save, chop am o. Nigeria go expire on Tuesday, 7:45. Two things, the only thing that can make you survive Nigeria, start to dey smoke igbo. Wait, you no dey smoke? Eh? So as Nigeria dey so, dey clear, I understand am. Which God you dey serve? You, boy, dey try dey smoke o, you go soon craze o. Your own dey gather. Okay, people wey dey smoke, think say e smart pass them. Oh, but one of my guy, when we dey school, only the guy just smoke come out. I no know say he don smoke o. He dey under school bus. True life story o. As the guy dey under school bus, security just come. As dem wan carry am, na the guy say, "No, until I see my disciples." Who be your disciple? He say, "They want to betray me." Eh? As I dey come, na the guy point me. That's one of them, me. Me wey no fit spell disciple. Abeg, better people, which song ma give una? Eh? Run town, mad over, oh. You dey mad over, you dey hear am now. No be later now you go say you don declare me publicly. I still dey hear am. You dey mad over you o. I don warn you o. Oya, mad over her. Dem don tell you now, dem dey mad over you. Baba, you suppose craze. Push it, make no say me now. Hey, yeah, try see love. You dey take risk o. This country, everybody dey play gamble. Either you dey play sporty bet or you dey relationship, na gamble. This island wey love no dey. You no know say to friend Lekki girl, you go show proof of fund, you dey craze. Lekki girl be like visa o. Omo, see, eh? Man, no lie, eh? As I dey like this so, I like this table. Bless say they get, una don make am. Una too happy o. Na Tinubu be una president. Oba dey envy una. Okay, this one be like politician, but e fail o. E be like, wetin be this, GFR, abi like G, GRV. GROA, resemble am. This guy? No, that na when GRV never baff. Be like say e find Seyi Law come. E no come today. Seyi Law! Oh boy, no vex o. No, MOP now wey talk that thing. Come. Which of una say Seyi Law na 23%? Who talk that thing? Na Gen Z na. He say Seyi Law na Baba Suwe wey download 23. I no even fit defend my friend. Oh, but you know say since the guy talk the thing, na so I dey see Seyi Law. Even me wey don know Seyi Law since 2006, I come, oh boy, this life, eh? As the guy talk, I come dey use spiritual eye dey look two of them. I come dey see, ah, Baba Suwe, Seyi Law, Baba Suwe. Na true o, na. If to say even say 70%, I was okay. At least Baba Suwe senior at 23. You know say since that time, Seyi Law never reply. Baba, I no get data na. Na this week wey data, wey network begin worry na. No be by data, MOP get curse wey dem curse you, you know say you don lose. Okay, wetin Seyi wan tell that guy? We no know the guy. You no fit curse the guy say he resemble Denzel Washington. We know the guy. Hey, God, Nigeria, una dey curse o. No, na this Gen Z na. You get when Gen Z go curse you for social media, to even come out for your gate go dey fear you. E go be like say dem dey outside. Ah, Nigerians dey curse. Somebody say Seyi Law do BBL for face. God damn. Dem dey do liposuction. Hey, God. Abeg, go take those fine girls their song. Okay, na this table now. Dem be group. Fine girls. Your song, please. But na no surprise na. So girls dey do, dem do like say dem no know say we dey come. Dem know. Una never decide. Fine girls. As these two girls dey na, their friendship go last. 'Cause two of them fine. Like say one wowo. Because once they comot, man just say, "Hello." Na that wowo one go dey say, "We're in a hurry, please." Efuzu, any Who dey call you? Who dey call you? Which one be "We're in a hurry"? You say which song? On Form by Burna Boy. On Form. You sure say you get am? No be our brother. Okay. Baba, wetin dey really happen to Wizkid? E be like say somebody hack Wizkid account. Who dey write all those things? Baba just dey curse all of us. Na frustration. E be like say you no know wetin dey. Everybody dey frustrated o. E be like say heat wan kill the boy inside house. Wizkid say make everybody just dey write things for WhatsApp, say make all of us get out. But Nigerians dey come. How many of una see for new Nigerians star? If Nigerians attack you for Odogwu, you see for news when Reno Omokri advise Tinubu make e ban betting. Na him Reno write long story, dey hear o, for Twitter o. Na him Reno write, "Your Excellency, if you will listen to me, I will advise you to ban betting." First person wey reply am, I carry am over 2.5, president no go answer you o. On top him bet, dem still bet am. E be like say you no know where you dey. Nigeria wey we dey find money everywhere. Over 2.5 till now, president no answer Reno no. Reno dey craze. He got the advice from a madman. Abeg, this fine table, MOP take your song. No take any song from Odogwu o. Na Fela e dey like, Fela don die o. Are you satisfied? Somebody dey smoke like who dem prescribe am for. No shoot me o. Are you good? Another, you need another song? No, no, leave her, leave her. No go provoke her. She dey happy. Because people from abroad, dey hard to please them o. No be as you come back from UK, I collect one UK girl number. Come dey see whether something go work. Then the girl say I call her by 6. I come call her by 6:15. The girl provoke o. So what do you take me for? You told me 6 p.m., you're calling me by 6:15. I say, eh? Why I say I go call you later? 6:15, just 15 minutes late. Now you dey vex. Come Nigeria now. Our babe wey go tell say I go call you later, 5 days. 15 minutes you dey vex. E be like say you dey craze. You no know say the girl for UK. For Nigeria, UK. Normal Nigeria, I will call you later na how many days? Na 2 weeks now. If the guy come tell you we go talk later, baba, na next year. No, you know say that girl dey used to shift. Ah ah, dem too dey precise, my brother. No, for UK, dem no dey take. You know say I don go perform for UK. I perform 49 minutes. Na him the guy say, ah, e remain 11 minutes, I for spray you. I say, wetin happen? He say every work for this country na per hour. You don do 49 minutes. If you can just do 11, 11 minutes, 1 hour, I go spray you. Money wey wan spray you say na 40 pounds o. He say, I will do 20 pound per hour and now spray you 49 minutes. Let me die. So since that time, if I go UK, I first let DJ play, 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 play. From 30 minutes, I come shout, e get one man. I come tell her, you hear am o. You see this industry, dem think say I no make am. Oh boy, MOP. Tinubu say, man, in case una no dey watch news o, Tinubu say if he no give una 24 hours light before the end of this tenure, make una no vote am next time. Who vote you the first one? You see me there? You dey talk like say I follow vote you before. Which one be man no vote you again? Because artists wey dey say, you know when producer say, this tune again, na because e don do hit before. Because na here we dey now, dem dey play Runtown song. Oh, of blessed memory. This country, eh, the way una dey turn artists to upcoming, eh? Runtown still dey reign. Runtown still dey reign o. Which kind reign? No be here wey Wande Coal wey reign, una make Wande Coal come back. Wande Coal come begin reintroduce himself. I'm new in town. I say, but we know you before now. No be you sing Bumper to Bumper? We follow you. You no know where you dey go now. We go back. D'banj wey dey reign. I'm D'banj, Ski Banj, Mensa, Jamaica. You know the way D'banj dey beg us. Everybody Google D'banj o. I say D'banj wey we know, mo Google am now. You don red o. Abeg, which song wey dem give una? Ah. What's the song? IDK? Odogwu. Okay, Wizkid and Zlatan, IDK. Na true, one fine girl. Okay, two fine girls dey there. Baba. Yeah, we artists now. We dey give them jara now. No worry, next week I go bring Wizkid, you dey craze. When na we Wizkid dey talk, Wizkid wey senior. Ah, well, Wizkid don, if to say I start to sing when they advise me, no be, you know how many hits I forget? Eh? If you know, that's why, see, Baba, I wan open record label. You know why? Na only female artists I go dey sign. If dem no blow, I go blow them. One blow must happen. Baba, I get blow somewhere. I go dey lie for you? Open more verse science. If dem no blow, I go blow them. As a man, take this advice wey I wan give you. If you wan go meet girl wey una dey meet for the first time, before you go masturbate, so you know say first round dey quick come o. I no wan hear this not the way I am o. Na so one stupid boy go meet girl. 2 minutes, baba don come, na him begin give silly excuse. I don't know, you know, anytime I remember that my father died 16 years ago. Eh? Before you go that first round, masturbate, keep am for ground. Then when you reach there now, you don already know say second round normal. Normal. Oh, by the way men dey explain that first round, say it's because it's the first round, that's all. I'm not used to this. Who dey judge you? One of my guys. Or you come dey hear silly excuse. I don't know. I think I've been taking sugar too much lately. Eh, doctor? One of my guys, he dey like fan. Say na fan dey cause. Say fan dey blow. Doctor, so you know say na fan, eh? You know say na sugar. And girls, they can ask you stupid question after 1 minute. They know they go ask you, "Have you come?" They want make you use your mouth talk am. Make you use your hand shame yourself. What just happened? Have you come? You come hear the idiot. You know it's the first round. Oh, she no know. No be una two start am. Wetin we dey go through for girls hand, eh? You know say person go, you go just dey with your guys, una go dey manage bedsheet wey don dirty just because of say the white one you no wan put am until babe gree to come. You no good to use clean bedsheet. Boys go just dey prepare for babe. Bros, the way things dey now, eh? We get one comedian, make I just call am the first guy for the night. Well, I call the first guy before I call them. Man, call the guy wey, so that in case. Well, oh yeah, go ahead. So, ladies and gentlemen, it's comedy night with a cappella. You know, we don finish the song request. We'll come back to the music performance, but for now, it's comedy back to back. Ladies and gentlemen, please, if you know you love a cappella, please put hands together for a cappella, abeg. A cappella, boss, I know say you go don forget, but you do something for me wey be say I will never forget it in my life. When I came to Lagos 2020, that was when I entered Lagos. The first show I went to, DJ Murphy concert, Seyi Law and a cappella called me on stage for the first time in Lagos. Boss, thank you very much. Now, yeah, now you pave way for me. Hallelujah. All right, ladies and gentlemen, let's just do something. Abeg, look me from my head to my toe. For your church mind, I fine, abi I no fine? For your church mind, I fine small, abi I no fine? I no fine, abi? Okay, make we come imagine say I no be human being. Say God no create me as human being. Say God come decide to create me as a country. Abeg, look me from my head to my toe. Which country I resemble? Blood of Jesus. Okay, ladies and gentlemen, make we just imagine say I no be human being, say I be car. Say God no create me as human being, God no create me as country. God come decide to create me as a car. Abeg, look me from my head to my toe. Which motor I resemble? Jesus. You say Pika, Micra, Jesus. Oh boy, see finish o. Okay, wait, look me from my head to my toe. If I be animal, wait o, look me very well o. If I be animal, say God no create me as human being, God come decide to create me as animal. Abeg, look me from my head to my toe. Which animal you resemble? Okay, you resemble mosquito, abi? Okay, look at your neighbor, say neighbor. Look at your neighbor, say neighbor. Say neighbor. MOP. MOP the boss. Please hold this mic. Let's do something together. Ladies and gentlemen, please, decorum, please. One house, one house, one house, one house, please. All right, MOP, I want you to do something for me. Anything I say, you are going to say ta. Anything I say, you are going to say ta. So, MOP, what are you going to say, boss? Ta. Ta. God bless you. All right, ladies and gentlemen, you're welcome to Comedy Night tonight with a cappella. And your life is going to be better. Ta. Even though right now you are not taking Bonvi. Ta. Or maybe you live in boys' quarter. Ta. You have a good voice, but no gig. Ta. MOP is funny, but no promo. Ta. No money, I trek like omo. Ta. I trek from Mushin to O. Ta. From Ota to Ojo. Ta. And I feel it is iṣẹ́ àwọn. Ta. Why don't you come to God's hall? Ta. To meet with the great master Comfort. Ta. More powerful than Harry Potter. Ta. He will open for you a chap. Ta. In the book of First P. Ta. People wey no wan hear about your man. Ta. Dem go read about you for newspaper and post. Ta. Dem go press with their computer. Ta. Just to collect your down. Ta. For morning you go chop bread and butter. Ta. For afternoon you go drink Coke and Fanta. Ta. For night you go chop semovita. Ta. Come add that with Chevy. Ta. Anywhere you like, na you go end. Ta. Dem go fly you with helicopter. Ta. As for your enemies, dem go fall inside gun. Ta. Dem go carry dem go LSM. Ta. Dem go gum their face with plaster. Ta. Their life go come scar. Ta. My name is MC Ines. You can follow me on Twitter. Ta. And I will see you later. Ta. Good night. Sorry, your name is what? You can follow you on Twitter. Ta. That one end. Ta. Hey God. Come, you say MOP do wetin? Baba Odogwu, you don see comedy, we don dey pull rhymes so. Say I no get promoter. Okay, no problem. You perform again now. And na MOP say make I call am o. Hey, this life. 2 seconds, you don get pride. 2 seconds, you. You will suffer in this comedy and your life will be bitter. Never see something, no you sabi rhymes. You dey mad. You can give you platform. You go back to the barman that you had in altar. You will suffer for this life. You no go even see money to buy water. This idiot. Are you crazy? Omo, nice one, man, I clap for the guy, abeg, you try. MOP, na this time you come say, be like say you dey mental. No vex for am, no vex. Before I forgive you, you go write reconciliation letter. Oh, but you don say, I say the work, we don take am for your hand, dey craze. No mind, I come perform again. See all these boys o. We, when we enter this industry, we dey write joke, we go crack joke 1 hour. If na by this mental, rubber, porter, baba. That means we don get like 4,000 joke. Wetin dey inside? No mind na. Before you know now, I go add song. But that's some creativity, to be honest, because me, I no fit do am. Yeah. Before, maybe when I dey young, now the problem wey I dey go through, bro. If you cram that kind thing, you go go, man. Ta. Who wan dey follow you dey cram ta ta? Wetin I don achieve? Ta, comot there. This, oh boy, you start to cry. This ta ta, before you go achieve, you go tey o. All these people wey you see so, na only clap dem dey clap for ta ta. Once dem reach house, dem don go song God. You crack joke o. That's why anybody, as I dey so this work, any work wey you dey do, if you no do well, I go curse you. I dey fear you. When dem dey curse Iwobi, dem dey say, "Ah, why are we cursing Iwobi?" He play well, now we dey curse am. If I crack joke wey no funny, you dey laugh. But that Iwobi trashing, dem dey even touch Okocha. Dem come dey say, "Make Okocha come, make we do DNA." Say this boy, you no get how this boy wan take be your family member. But Iwobi don dey score now. He score today o. Since wey he comot for the Nations Cup. Na wetin fit Nigeria, Baba. Make those boys dey do am. But you dey say, "As who don take for face me, I face you." Na dem dey shout. No be wing dem put am, na coach. Who dem put for wing for that thing? He play deep. Baba, me, I no fit. You know, he dey inside well now. He play deep. He play deep. I no fit dey curse those Super Eagles. Those boys be like wey nothing dem dey do. If our president no dey make us laugh, na footballers go make us happy. Baba, mo dey like that. No, leave Tinubu. That one don. Because like say dem win now, Tinubu go dey proud. Say na for him regime dem win cup. Na true. Na why those boys just. The only way to survive Nigeria, just assume say president no dey. Just dey live your life. If you just dey hope for president, you see you. This country, people dey, you know, una see wetin happen, abi? For London, hear story o. The wife go report to wetin you dey call am, say, I dey tell you true life story now. Say him husband documents. Husband and wife quarrel. Yeah o. Na him the wife go comot the husband name as her dependant. Say no be me carry am come o. Now, you know say when dem don comot your name, that means you are going back to Nigeria. Na him the man too go meet dem say, the exam wey she take come here na fake o. As I dey talk to you, dem just welcome two of them for Murtala Airport. They are back home. The family is back home. Abeg, so we need two people to go replace them. Una don baff? No, these people be like na Canada dey their mind. Oh, na Canada dey una mind. This girl be like doctor wey wan go study for Canada. This girl. Okay, this Na make she dey take water now. Healthy. Oh, na healthy living. Him boyfriend dey take lemonade. Yo. Oh boy, you know say na when you enter gym, you go appreciate 2 minutes man as a woman o. If you enter gym, instructor come say plank for 1 minute. At that time, you go know say 2 minutes long o. You come be like say your clock no dey work. If you no appreciate your boyfriend, man die. You know say any day wey you wan cook, you come dey hail yourself for your mind. You come dey say, "Boy, this my gas don last." Na that day e dey finish. If dem born you well, boil beans. That your neighbor wey dey say, "I don talk to my neighbors," he must go beg am for gas that day. The form, "I don, please, I'm minding my business in this compound." The way you go take hold pot for your neighbor front, say, "Can I just finish my noodles?" Oh, this island, eh? Una good evening. Una, oh, sorry, una good morning. Una go answer now. The same person wey dey rule you, na him dey rule me. Una good morning. You think say I like this work like that? By this time, elderly man dey outside. If no be Chelsea, you think say I go dey here? Na 12 million suppose stand here so. If no be Chelsea, na things I happy with una. I no dey good mood o. I dey tell you truth. As your ticket take spoil, na so my own too dey take spoil. Which kind nonsense be that? This sporty bet, everybody dey play am o. The rich also play bet. Am I lying? But they play it with wisdom. They pick only like three or four games. Abi, invest 5 million to win 8 million. No, they're not greedy. The game fit come, and sometimes if e no come, they no dey worry. But I no know wetin dey worry all these awoyaya boys. You just believe say with 100 naira, poverty go leave your family. You come gather 37 game. You don dey where Yoruba boy select game. Na Yoruba own dey pay me pass. All those Yoruba boy, you go hear, "Banji ma wo, wo ma wọlé." Oh, bida. Bó bá wọlé báyìí, màá sáré já Venza méjì. You dey craze. And you know, when, Mona, wait, oh, when you dey talk that nonsense, Sportybet dey look you. Once you talk that rubbish finish, go check the app. Na the app dey ask you question, "What is cash out?" Dem no born you well. Mona, no vex o. Where I dey stay no really good. Una dey enjoy for this island o. No be yesterday, Oro fall inside gutter for Ikorodu. Oro, Oro. He come dey shout for the chief priest. Mo sọ wípé mi fẹ́ bọ́ta o, ewo ń wiri. This Lagos, una dey enjoy o, this place. Somebody dey chop fish. Oga, you get mind o. Well done, boss. Hope you enjoy yourself. They don disappoint you, you just decide to chop the fish alone. Baba chop, na you work for the money. This life, Baba, no pressure yourself o. This island, I know say una get alarm wey dey wake una. So una go sleep on alarm. Once it's 5 or 6, alarm go cry. Una go wake up. Eh? Sir? 5 or 6 don late. Wow. Alarm dey wake you. This one true life story. My papa, my papa, my papa. You know say rich people get alarm, poor people get wetin dey wake them. My papa no be alarm o. The house wey we dey stay, one mosque dey opposite the house. One mosque dey opposite the house. So anytime wey my papa hear, "Okari aluala, aluala majabira," e don baff dey go work. So anytime, around 5, once you hear, "Okari aluala," e don baff, e don go. Na so him dey do. One fateful day, he no know. The afa no light. The afa don comot for mosque go sleep. Come, him son come dey inside the mosque. Na him dem bring light around after 3 for midnight. Na him the boy go carry the papa microphone shout, "Okari aluala, aluala majabira." My papa just wear cloth, baff, comot for house. If you see wetin OPC use my papa do, dem beat beat him life. I don notice elderly man cry come back. I want to ask my papa who beat you. The only thing wey dey hear from him mouth, one, I no tell me say day never break, Baba. This Lagos, no pressure yourself o. Everybody, see, man no lie for you. The place where sugar mommy end na Ikeja, Surulere, Ikeja, na there sugar mommy end. As I dey find sugar mommy, dem go give me sugar mommy wey dey Ikotun. As I reach, na Yoruba sugar mommy o. If to say na better person, old woman o, 64 years. As I enter house, na, "Àti dé, ó yá lọ pọn." That's ma go fetch water, na go fetch water. As I fetch water finish, think is after I fetch water, we go run things. Na he ask me, "Ṣé o ti jẹun?" I say, "No." Before you know, na he ask me, "Ìlú wo lo ti wá?" Na I say, "Calabar." He say, "Ah, n ṣe mọ́. Nǹkan tẹ́ gbé sábẹ́ ò dà, irọ́ mọ́ ẹ lọ." My own even good na. Dem give my guy sugar mommy for Orile. You no know say the woman dey sell donut. As he reach, the woman say, "Ó ti dé, ó yá máa yí." As we speak now, my guy dey turn donut. Hey God, this Lagos. Baba, una, oh. Na Yoruba people I come really talk about today. No, I no come stress myself for any. Yoruba people don too show me shege for this life. I won't lie. But trust me, as a man, please, one advice, as a man, trust me, know who you fit beat, know who fit beat you. No, it's true. Like me now, I know who I fit beat, I know who fit beat me. If dem keep me and Mikoyo, I go kill am. If dem keep me and MOP, if I no wound am. If dem keep me and Bros Acapella, wetin wan make us fight? Wetin wan really make us fight? Abeg, the second mic dey with you. Who second mic? Uh-huh. Baba, this life no fit beat you. The worst thing that can happen to you as a man, sir, Na when your fellow man beat you in the presence of your babe. God come punish your enemy, you come reach house, you say you wan act like man, you wan come dey shout. Bros, abeg, where Bros Akapi? Baba, shout for me as man. Now una don reach house, so dem don beat you in the presence of your wife. Oh. Una don reach house. Baba, shout for me. Honey, where's my food now? Ah, I've been waiting for a very long time. Come. Hey, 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 no shout for me. Oh. Na your fellow man beat you, not do anything. Na my body dey get power. They will come threaten you again. I will go and call him. Oh. You no know when you dey tell your wife, "Sorry na, sorry, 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 sorry." Ah, women, eh? Women. Me? Oh, Dido. Okay, Dido, abi? Baba, no be everything dem dey buy for traffic, oh. There are specific things they sell in traffic. You have every right to buy them, such as pet drink, abi? All those Gala, you know, you fit chop all those things for traffic. You fit buy energy drink for traffic. You fit buy, wetin dem dey call am again? Wetin again dem dey sell for traffic wey you fit buy? Sir? Thief. Oh, chips. Yeah, you fit buy chips. Yeah. That's true. Baba, my neighbor wey dey stay next to my house go buy dildo for traffic. He no even ask the guy wey sell the dildo how to use it. He just buy dildo, reach house, plug dildo. We come begin hear, around 12, around 11 o'clock. Na my landlady shout, "Ta ló ń gẹrun?" I say, "Nobody dey." Oh, dem dey interpret the joke for here, yeah. Okay, now let me tell you this one. They will not interpret this one. No, ma switch because dem dey interpret for am. Baba, Yahoo no easy o. Ma give it that. But which one I want? Ma just do am direct. Abi make a the dildo one. No, I'll switch because of her. I'll switch. No, no, I'll switch. I'll switch. Ma talk am finish. We go now. The mistake wey the girl do, she come go squirt. Na him the water go touch. The water come go touch the socket. Before we know now, we come hear the come increase. Na the same landlady shout, "Ta ló ń dín súyà?" He say, "No, na your neighbor dey burn o." Adila. Stop now. Na your, wow, I'll call you for podcast. So I go dey perform in the place. That means you dey give me 6 months, ma blow. You dey craze. Oya, wait. Baba, Yahoo no easy o. As I see this guy laptop now, I don remember Yahoo. Yahoo no easy o. Two Igbo boys do Yahoo, do Yahoo, tire. 6 years, no maga, dem no pick. Na him dem travel go Ijebu. Igbo boys o, from Anambra. Travel go Ijebu, go run jazz. Native doctor give dem soap. Come give dem incantation. Say dem go baff around 2 for midnight. As dem reach, dem no open the incantation as dem dey come. Na that midnight, dem don put water, put soap. Dem don pour water for head, rub soap. Na him dem open incantation. Come see say the man use Yoruba write incantation. How the Igbo boy wan take read? Na him start. Chai, Chimaobi. Ohun toba. Kai, na. Chai. Ohun toba obi for bombo, lo bombo. Chai, na. Otogbu mu. Chai. All of thing keteba. Ih, chai. Simple incantation o, ọ̀rọ̀ tí òkété bá bálẹ̀ sọ, ohun lílẹ̀ ń gbọ́, na him be nkete o. Baba, Yahoo no easy o. No, no try that work o, no easy o. No, I no do one chance. I no do one chance. I'll come again now. Boss, I don't know. One grandma, I do dildo now. That time you go do your own dildo. That time you come and do the dildo. But I no finish am. So, grandma, right? Bros, do you permit one grandma? Bros, you permit one grandma? All right, all right. Ladies and gentlemen, two things in life. Two things you must have in life as a man. First of all, know the God wey you dey serve, e no concern me. Serve any God wey you dey serve. Number two, make money. Are you hearing me now? There's a level of money you make, you don't price anyhow. If they tell you this shisha is 10,000, you are paying 10,000. If e too cost, you go just ask one question: "Is that your best price?" Abi? Like say this club, dem no dey give women things. Oga, daddy, wetin she do you now? Small WhatsApp message wey you read, you no wan give her chips. Give her chips now. My sister, I pave way for you. If to say I no talk, you no chop o. Nigeria, na how be this? Na double? Na im make you, oh, na im make you no fat. You are going through a lot. Hey, yeah. Hey, yeah. For small chicken and chips, you don tell the whole world. See her own, see her own. Madam, if you reach house, once you comot cloth, tell people, "See her, see her." You know that one, eh? Bad guy. Ah, small chicken and chips. Please, recently, I don't know who put that law. See Island, una dey enjoy o. I see one man come down from him G-Wagon, Brabus, enter one ATM spot, brought out his card, slot am in, type him PIN. Before you know, the machine pay. The man withdraw, come outside. As he dey come outside, you know say we Nigerians, we get this bad character. Once you see somebody dey come outside from ATM spot, you must ask that question, "Is it expensive?" Now I ask the man, "Baba, sorry sir, is the machine paying?" Baba, money don block him throat. All I heard from him was, but I know say the machine dey pay. Now I enter, use the same machine. The machine pay me. Before I reach that useless area where God go help me punish, how many of una know that place wey dem dey call Ogolonto for Ikorodu? I no know who put that law say once small rain fall for mainland, all the whole machine dey shock. ATM machine don shock you before? Sir, as I reach that Ogolonto, the money wey I withdraw from Island don finish. Now I say make I use one of the machine there. As I slot my card in, type my PIN. Now, no be the number dey shock o. Na that enter button. As I press my PIN, press enter, na im the machine carry me. I look everywhere, nobody to explain my problem to. Now I comot my card. As I say make I waka comot, na im one Yoruba old woman wan come use that same machine. As she waka see me, na im ask me, Alayo, say the machine dey so sanwo. I say, "Yes, ma," but actually, the woman no let me talk. Kele sanwo. Sama du tati lo machine, ya ma sanga. Nǹkan dé, má wò mí rẹ̀. E dey wank, má wò mí rẹ̀. Then the mama go with full confidence, comot her card, chook am in, type her PIN. As mama press enter, na the machine carry am. Na the machine, ah, e shock me o. Na God say make I wear Dunlop o. Kò bá gbé mi láti ẹsẹ̀ o. Ah, ah. Side tension jábọ́ lé. Na that day I know say some of those Yoruba old women dem wicked. Na the machine. E no go shock only me o. Ó máa shock gbogbo wa. Instead of the mama to go, she stand near the machine. From nowhere, one Igbo boy come, wan come use that same machine. As the Igbo boy reach there, see the woman, na ask her, "Madam, sorry, is the machine dispensing?" Na the woman lie. Lalo, ini sa. The boy say, "Madam, are you sure this machine is dispensing?" He say, "Yeah, my boy, in the wank, lalo, lalo. Ṣebí na you, lalo." And the Igbo boy go with full confidence. Comot him card, chook inside, type him PIN. As the Igbo boy press enter, na the machine carry am. Na the Igbo boy provoke, "Madam, what rubbish is this now? Why no tell me say machine dey choke?" Na the woman reply, "Ah, say e don shock you too. Eh, you wonder why do e go shock everybody?" Omo, na so dem dey clap for, una clap now. Please, una clap for her. Yeah, that was amazing, right? Correct guy. Okay, like I promised. So they say tonight they're having a casino game after now. So if you buy anything wey reach 40,000 and above, you qualify for the casino game. We have more than 1.6 million to be won tonight. So okay, no, if you buy something up to 40,000, yes, you don qualify for the casino. Yeah, yeah, yeah. You go win 1.6 million. You don, no be say you go just, no be, hey, no be you go win o, you don enter, you don qualify. Up to now. You know, because the way this guy dey argue, you think say na him. E just be like make dem just bring 1.6 million give this guy. Baba, just look am, we don buy am, we don buy. So once you buy anything wey worth 40K and above, you qualify. You qualify for the casino after the comedy section. Nelson, yeah? Where's Nelson? Big shout out to. Yeah, okay, now Nelson, give me this phone. Big shout out to the CEO. That's not yours, right? Is it yours? Of Rock Luxury Homes. Yeah, that's what I mean. Chairman wey buy my table. God bless you. They say 1.6 billion. Oh, na billion. If una here, you go play music, idiot. Play music. No, I really see 1.6 billion. You know say hear the way e go pour. They go write something, you go think say na mistake. Well, you think say na mistake. To call that billion with my mouth, I say, boy, this is na error. You don't know who, you don't know men wey dey run Moscow Lounge. Na Las Vegas night o, after now. So 1.6 billion. You dey craze. Now you wan chop. So order for things. Auntie, I wan ask you, what's the problem? Dem don dey crack joke since you no dey laugh. You wear gido. Any girl wey dem crack joke here wey no laugh, na one thing, she wear gido. And Nigerian girl, when dem wear gido, their voice dey look sexy. Go think say na their voice, na lie o, na that gido tie dem o. Tell dem say, "Sweetheart, how are you?" Go hear, "I'm fine." Nigerian girls are not sexy. Na Nigerian girls carry me come here o. Abeg o. Nigerian girl heart be like pomo. They are not romantic. If you blow am, e bounce back. Tell oyibo girl you are beautiful, she dey blush, oga. Oh my God. Thank you, oh, thank you so much. Nigerian girl, ooh, see them. Tell am, "Sweetheart, you are beautiful." They hear, eh, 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 eh. This one wan fuck o. Na so their life be. I no lie you, uncle. Oh, Uncle Prof, you don see where oyibo dey pick up relationship? E dey sweet o. You go just, dem fit wake up to meet their girl say, "Baby, sweetheart, I am tired of this relationship." The girl go dey cry o. "What have I done to you, Kelvin? Kelvin, I'm so sorry. Kelvin, please forgive me." Nigerian girl, ooh. Tell am say, "Nkiru, go hear, I am tired of this relationship." Go hear, "Wow. What a coincidence. Na me wan come first tell you." So na so this life be. Na so Nigeria girl be o. Bros, I won't lie you. And please, I am begging you, don't, bros, you don see oyibo dey toast? Ah, oyibo dey use everything wey dem see around dey ask girl out o. Dem fit look the star say, "Sweetheart, I look to the star. The star look to the moon. The moon took my love to the firmament, spread it across the sun and the star." You go come ask the girl, "Sweetheart, will you love me?" The girl don trip o. I say make I try for Nigerian girl. Na I go meet the girl, come dey tell am say, "Baby, I spoke to the stars. The stars spoke to the moon. The star took my love and my star across the firmament, spread it across the sun and the star and the sky. Baby, will you love me?" Na the girl say, "Wow. Oh boy, you dey forecast o. What a nice weather report." Na the girl come dey ask, "You know where so shere go fall today?" And I take God beg you. Ah, let all this island girl, I dey fear them o. Baba, if you wan make love, if you want to make love, make love with clear eye o. Women are stronger than men when they are making love. Bros, if you are making love to your wife, if your wife wan come, you no dey know. The thing wey go don dey know say woman don dey come, na when dem don dey use their claws, their finger dey scratch your back, dem don dey come. Or dem don dey squeeze their shit, dem don dey come. You no fit know, woman dey comport theirself when dem dey come. But men are useless. Must we shout? Anytime wey man wan come, you go hear, "Oh, oh," must we shout? E get one of my neighbor. Anytime wey that my neighbor wan come, you go hear, "Have your way, have your way, have your way." I, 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 wetin be I? My neighbor wey I no know say na pilot for over 2 years, I no know. Na the day wey he wan come, na I hear, "Cabin crew, cabin crew, get set for landing, get set for landing, get set for landing." The one wey shock me pass, na one of my friend wey be Cele pastor. The day wey he wan come, na I hear, "Ah, ode, ode." So men, so men, let me tell you, if you want to come, you no wan make your wife know, your babe know. This is how you do it. As you dey wipe, as you dey wipe, if you wan come, stand up, wear your trouser, wear your cloth, knot your tie, wear your suit, carry your briefcase, dey go. She go ask you one question. "Where are you going?" You go tell am, "I'm coming." That is the best way to come. E no pass like that. And I'm telling this, e go bad o, bros. E go bad. I see one idiot guy wey dey smoke igbo for outside. Dey only me go ask am say, "Chairman, pardon me, joor. What is it by time?" That guy look at this watch. "This is 83 minutes past 5." I ask am, "Is it AM or PM?" He say, "No, MP3." Me know say igbo bad. When I know say igbo bad, bros, na when, please, Acapella, I don't know why you know one guy wey dem call Seun for newscaster. Seun now. Seun, you know Seun? Channels, thank you. Seun no tell you this story. Seun go smoke igbo. He go smoke igbo for outside. Na him dem come give am 5 minutes grace. Na him dem give am. And in case you don't know, let me differentiate between igbo for you. We have Indian hemp, we have marijuana. Oga mi dey hear? Then we have igbo. Indian hemp is for the Indians. That's why Indian go smoke am, smoke am, so dem fit dance for 5 hours. Marijuana is for the Jamaicans. That's why Jamaica go smoke, go hear bumboclaat man. E dey for the back man. Rasta fried rice, fried beans, fried plantain, fried yeye. But igbo, na we get am. Igbo, na we get am. Igbo is subdivided into two. We get loud, we get SK. Na loud our lawyer dey smoke. That's why our lawyer go smoke, you go hear objection, my lord, you go hear objection overruled. Na igbo. You dey hear? E get one of my friend wey call me this Odogwu. Say, "I need a lawyer." I say, "Ah, wetin do you?" He say, "They accuse me of theft." I say, "Is that true?" He say, "Yes." I say, "No worry. I go get you one young lawyer." I no know say this lawyer na igbo guy. On court day, you know all this clerk now, na him dey knack chair, bam, bam, na him the clerk read, "My lord, the case here before us is a case of theft of section 212, 414, 818." The guy wey bring lawyer, the lawyer come dey accuse my guy. "My lord, the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, section 5, subsection 65, paragraph 6, precision," na him my lawyer shout, "Objection, my lord." Person wey shout objection, my lord, he shout back for himself, "Objection overruled." He sit down. I dey look am, he dey look me. The guy come dey do me, "Calm down, I've won the case." I say, "Which case?" Na him the guy wey dey accuse us come continue say, "My lord, before I was interrupted by my learned colleague, I have to say," na him my lawyer shout again, "Objection, my lord." I say, "Yes." "That same constitution was amended last week." I say, "Yes." "Paragraph 6, page 265." I say, "Yes." When I know say this guy na igbo him smoke, na him come dey quote Bible verse of the book of First Corinthians chapter 4 verse 5. He says, "Free Mandela." Na there we dey o. Me know say this thing bad. And please, I am begging you, if you know say your head here no gree carry alcohol, please know what you are drinking. HM dey talk about ATM machine. Baba, Yahoo boy dey try o. I don see one Yahoo boy wey enter GT Bank. Money don dey your account o. He comot the ATM card, we dey look am. He put am inside GT ATM card, ATM machine, we dey look am. He come press 4254. 1 naira no dey your account o. Bros, I no go lie you. For hot afternoon, the guy come dey say incantation. Ohun tá a bá wí fọ́gbà òun lọ́gbọ́n gbọ́. Èyí tá a bá wí fọ́gbà òun lọ́gbà gbà. Ẹ̀yà mi ò ṣòro mọ̀nìgà o. Àṣàlà ṣòro, àṣòro ṣálá. Ọ̀lẹ̀lẹ̀ tó bá wọnú ẹ̀kọ́ kì í jáde mọ́. Ọ̀rọ̀ tó kété bá balẹ̀ sọ̀hún nílẹ̀ ń gbọ́. Bíṣu bá paradà ó di yán. Bí àgbàdo wà paradà ó kẹ́kọ̀ọ́. Àṣìṣe ṣiṣe ní ti ògiri. Àgìrì ṣàgádágodo. 40,000 naira o. Na the security man reply am, "Àgbèrò, owó òrìṣà, owó bàbá Ìjẹ̀bú dá padà, ó lè." Baba, things bad, things don tough. I don see one idiot guy wey wan go do jazz. Na him come meet the babalawo say, "Baba, I am tired of poverty." Na him the baba come ask am say, "How old are you?" He say, "I'm 24." Na him the baba come say, "You are 24." Na him the baba come tell am say, "Okay, I will make some incantation in the next 50, you will be rich." Acapella, abeg, where another mic dey cut? Two. Na him the babalawo come tell am say, "In the next 50 years, you will be rich. But at the age of 51, you will die. Now, ask the oracle how much you need." Na him the guy shout, "Oracle, oracle, I need $6.5 billion." Na him the oracle laugh. "This one dey craze o. I get the money, na here dey here. Oga, the money wey I fit give you na 100,000 naira below." Me know say things don bad. I no lie you. Things don rough for this country. Things don bad. That's why I dey tell people say no be everybody wey get big belle get money o. Some people are fed up. Some people are actually fed up. Man, no lie you. Ladies and gentlemen, thank you so much. I don't want to waste so much of your time. My name is Odogwu. Enjoy the rest of your evening. Thank you. Okay, ladies and gentlemen, that's Odogwu, my friend. Don't forget, it's comedy night every Saturday. Comedy buffet Like MOP was announcing the casino night, it's not a joke. It's not a joke. I don get the full information because me, I no dey pass wrong information. I say, ma go find out. It is actually sponsored by Pragmatic Play and Bet Bonanza. 1.6 billion, no be million o, billion up for grabs. So if you don buy anything wey reach 40,000, beckon on the person wey serve you, tell am say I qualify. Na next round be that. Ladies and gentlemen, thank you for coming out to enjoy comedy. I'm going to leave you in the hands of Hype Man Nelson and of course DJ Fizu. Let's vibe. It's Saturday night. My name is Acapella. Good night.